Amangba purtem, Khrista tasü madak takok nguer shia aruba anogo tulu nung, alima nung tashidak tapu jenti kar, iba lima nung alidang, na shirang yipteni aitsü akok, hospital nung munga tim atemtsü akok, aser iba dak alaka timtem jenti agi dang sünga lir. Anungji iba mapang tajung nung na kechi nung lidir liaka, Tsüngrem ain taneptsüba ka na madang arutsü. Aser iba tamang timla tulu nungji, iba laishiba nung ajemdaker, Nazaret nunger Yisu tenüng nung ne nem taneptsü agütsütsü ta, tamang timla tulu nung, ne mulungjang nung sarasadema atadang, ni asenok den sarasademdi. Temeshi, temeshi, O temeshi tianglur taküm Tsüngrem. Nai ozü nüngdak ajak peridaktsür, na tashi tulu lir, na tesüngmangtsü Tsüngrem lir, aser ne dak amangba purtem asoshi, iba Tsüngrem kasaji tanü anogo tulu nung tena lir ta onoki jangja metet nung, na chirtem nai aneptsütsü mulunga kar, alima ajunga nung timtem jenti agi sünga lir, shisa pulu jenti agi sünga lir, koda masüba kulitem jenti bener, iba lima akümliwa tang onok taküm liyonga arur. O temeim Tsüngrem, tanü anogo tulu nung, iba lima nung shirnoksa timtem shisa pulu agi tonga lir. Kibuba Tsüngrem, nai taneptsü agütsütsü ta nangzükba, onoki kodanga mamadoki, parnok asoshi taneptsü meshitsür. Ne chirtem, Kibuba temang nung tashidak bener, shisa pulu balala agi sünger, hospital nung, pei pei kidang, aser tesem balala nung Kibuba Tsüngrem taneptsü agi nesüta lir. Nai yimli bilema, na kümtetdakba Tsüngremi taneptsü agüjang. Alima nung mozü meteter, doctor, nurse tem, aser scientist tem ya kanga dang tongtibang, saka Tsüngrem iba dak alaka, na taneptsüba, na teyari onok dangi marurabang, onok asoshi taneptsü angubaji amajok asütsü. Anungji, O Tsüngrem, tanü iba anogo tulu nung na chirtem ajak asoshi na dang taneptsü ka meshitsür. Yimli bilema, na alima nung alidang, Kibuba Tsüngrem nai tashidak jenti aneptsüba onoki ne onung shia kuli tejangja angur. Yamaji iba Khrista Yisu jagi Tsüngrem nai taneptsü agüjang. Yimli bilema Kibuba Tsüngrem, shirnok temulungjang tashidak agi tonga lir. Shirnok temang shi nung tashidak agi tonga lir. Shirnok tekolak nung timtem lir. Shirnok ano tashidak tapu balala agi shirangdaki, nai taneptsü agüjang ni ta Nazaret nunger Yisu tenüng nung sarasademer ahi. Oba, nai ne dak amangang ta ashiba ama onoki na dak tamang timla yudi. Na nungi taneptsü balaka onoki tanü meshir. Iba anogo tulu nungi tenzüker, ne dang tamang ayutsü, ne dak yimlatsü, aser nai taneptsü agütsütsü ta. Timtema aliba pur, shisa pulu aliba pur, shirang aliba pur, kechisa parnoki na nungi taneptsü akiner, item nüburtem ajak asoshi, Nazaret nunger Yisu dang teyari meshia, Tebu Tsüngrem dang taochi jazüka, ne lenaniba, timtema aliba pur, shirangba pur ajak den tenang ta, iba teyari jazüka dang sarasademer, Kibuba Tsüngrem item ajak nung nai mulungba madang sang. Amen. Temeim amangba purtem ajak dangi, Yisu Khrista temeim salem mezüngbuba bener arutsür, Aser iba tekülem nung Tsüngrem o tatsüka asenok den lemsateptsü asoshi sarasadema yangi noktaker. Tsüngrem o dangi memeyipdang, yangi nüngdak kar lemsatepner, tamalen sentep nung aser Tir Yimyim Bible nung lemsatepba ama tanü ya Dimapur Ao Baptist Arogo Thanksgiving anogo lir. Aser nüburtem amangba purtem ajaki iba Thanksgiving mapang nung ya tenla tapu jenti bendentsüba agi arogo wadang aika kanga dang takok ngua inyaka arudagi. Aser tanü iba Thanksgiving nung dang masü saka asenok amangba purtemi ter shilem mesüra bangla tenla tapu balala agi arogo nem tenla bendentsüba ajanga asen arogo kecha nunga ala shimesü aser tamakok makaidang takok nung Tsüngremer wadang tulu inyaka arudagi, nenok tenla tajung asoshi kanga dang pelaba metetdaktsür. Aser lockdown mapang nung sentep makatetdakasa amangba purtemi tenla lenmang balala nungi bendentsüba angudang kanga dang Tsüngrem tenüngsanga bilemer. Tsüngremi asen arogo purtem tamang aser ano temoatsü tenla ajanga koba shilem akir, nenok ajak dang pelaba den Tsüngremi moajang ta ibaji asenok den lemsateper. Tanü ni asenok den iba Thanksgiving anogo nung ya onok ka jembitsü asoshi shimtetogo. Aser tenüngsang agütsüba tashi indang ni tanep asenok den lemsatepner. Abraham Lincoln asenok ajaki meteta lir, angashidanga lir, pa America President shimba mapang, par lima tia to kodang reprangdang lir tongpang aika dang liasü. Anungji tepang katsü aser tesüngmangtsü aika agi meketbanger külen pa leadership nung toaki nokdak. Abraham Lincoln-i nüburtem dang temulung meyiptsüba, lungmitsüba aser sarasademtsü asoshi issue tukuben tashi agütsü taotsü nung shiangutsü. 1863 küm, paisa ano kin ajak tila küma lungmia sarasademtsüba, National Humiliation Fasting and Prayer, iba anogo ka amungtsü asoshi sangdong. Aser nüburtem ajaki ibaji kanga dang metsüngareta agizük. Aser iba anogoji parnoki amung. Aser iba anogoji parnok asoshi Thanksgiving Day tetenzükdak liasü. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba nungji, linok nung teraksatem ajak junga melenshidaktsütsüba tashi lir ta Lincoln-i bilem, aser pai bilemba amaji shitak liasü. Ano otsü tatsüka yamai shiner. North Carolina nungi short term mission trip team ka Tobago Island-i aoa asü. Aser iba team ji kena tubar nüka chitemra aketer leprosy aliba colony sentep ka nung parnok to aten asü. Aser iba sentepji parnok rongnung, parnok team members tem rongnung pastor kati ani. Sentep nungji akiyonga aodang ken ka tentsüba lenla tatsüka adok. Anungji ken ka tenti nisung kari tenüba ken ka shiang ta pai mapang agütsü. Idangji, ni shidi ta tesülenshir, tezülen lua ki menaliba tetsür kati langzüka asü. Kodang ajishir külen la tejak to pastor ba tsütsü to agi meyip, taküm nung kodanga mangudangba tetsübutsü tejak ka laji liasü ta otsü nungji shiangutsü. La tashidak jagi joko, la teni, tenarong, aser tebang miji ajak chimar. Ano kodang lai teka mekang, la teka nungji temeyonga kata mali liasü ta sür. Aser lai asüngdang, Can we sing, Count Your Many Blessings? Asenokbo, ne temoatsütem züngdangang ta asüba kendo tentini ta pai asünga asü. Anungji iba anogo, sentep nung aden ajakji kanga dang temulung shirang süda, kanga dang emotionally parnoki iba kenji aten. Aser sentep temer külen parnok aruba mapang nung, team member kati pastor ba dang to asüngdang, Nai joko iba ken ya metentettsü südi ta nibo bilemer. Pastor pai langzü, ni tentettsü. Saka tanü atenba amajibosa, temoatsü nguabo ni metentettsü südi ta ni bilemer. Tashidak agi tenüktelan ajakji madoker, lai Tsüngremer temoatsütem züngdanga Tsüngrem nem tenüngsang agütsünüba tangatetba ladak liasü. Temeim atianu, na koba tia nung litir liakasa, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsübaji Tsüngremi mulungba, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba nungji kanga dang tashi tulu ka lir. Aser ni amanger, asenok ajaki iba tashiji ajangshia alitsü. Kü taküm nunga ibala otsü tajung aika dang lir. Saka tanep item tajangshibatemji masü. Saka Laishiba tesayuba nungi, tenüngsang agütsüba nungji tashi itemi lir ta ni asenok den kar lemsatepner. Mezüngbuba nung, tenüngsang agütsüba jagi ne taküm nung Tsüngremer temoatsütem kechisa lir, itemji teti asoshi kümdaktsür ta ni shiner. Na, Tsüngremer temoatsü nai kechisa ajangshir. Nai Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba ajanga item temoatsüji ne taküm nung permanent kümdaktsür ta ni shiner. Luk tapu 17, tokong 11 nungi 19 tashi nungdo, Yisui zütsüra akater nisung 10 aneptsüba indang otsü asenok ajaki meteta lir. Saka parnok 10 aneptsü, parnok rongnung jagi nisung kati dang meyipa arua, Tsüngrem nem Yisu Khrista nem tenüngsang agütsü. Idangji Yisui pa dang ashi, tokong 19 nung angutsü, shishiang, aser oang, ne tamang agi na junga kümogo ta shi angutsü. Tetezü, Khrista nem tenüngsang agütsüba jagi, pa dak nungi zütsüra anepbaji teti asoshi anepba liasü ta asü. Asenok ajaki yamai ken bilemdangdi. Tatishitsü agi, na ramen tashidak agi shirang. Aser iba shirangba nungjagi taneptsü angu. Saka iba shirangba nungi taneptsü ngur külen ano tanaben a shirangtsü akok. Aser tanaben shirangra bangla ibajibo, tanepbo anep saka sa permanent cure bo masü. Saka ken anepbaji iba sülendo jokola iba tashidak symptom toa terakata kodanga mali ta süra bangla ibajibo teti asoshi anepba asütsü. Aser zütsüra anepsang shibai Yisu Khrista nem tenüngsang agütsü, pa dakji ibaji ataloka lir. Pai kodang tenüngsang agütsü, pa tashidak anepbaji teti asoshi Yisu Khristai kümdaktsü, permanently cure südaktsü. Ne taküm nunga alima, aser tanela temoatsütem aika ajangshia alitsü südi. Item temoatsütemji, ne taküm nung teti asoshi kümdaktsütsüba, aser itemji na teti kadaktsütsüba tashiji, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba dakji keta lir. Tetezü, tenüngsang agütsüba jagi ne temoatsütem, nai kechisa ajangshir, itemji ne taküm nung teti asoshi akaba kümdaktsür. Tanabuba nung, tekolak shisatsü kangshiba ta südi na, mental oppression. Ano tetsübuba worriedness. Mesüra bangla shisatsü tip metemtetba anxieties. Item nungi aneptsü tajungtibaji Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba ya lir ta ni shina. Ni laishiba tokong ka azünger. Philippi tapu 4, tokong 6 aser 7 nung yamai azünger. Kecha nunga temulung tatema, saka ajak nung sarasademba, aser mepishiba aser tenüngsang agi nenoki mepishiba Tsüngrem nem metetdakjang. Aser Tsüngrem tesünep kobai tangatetba ajak atendanger, ajaki Khrista Yisu nung nenok temulung aser tebilemba nüka alitsü. Ano Abijemtsüshen tapu 17, tokong 22 nung kodang reprangdangdir, tepela mulungjangji mozü tajung, saka tanela teraksa jagi teret kongdaktsür ta shia lir. A merry heart does good like medicine, But a broken spirit dries the bones, ta shia angutsü. Temulung matemtsü, mesüra bangla tsübua malitsüba tangatetba ajak nung, tesünep aser tangatetba alitsü asoshi, sarasademtsüba aser tenüngsang agütsütsüba indang item line tokong nungji jembiba asenoki angur. Tetezü, tepela mulung sentsü, tenüngsang agütsüba mulungjangji dang, mental oppression, mesüra bangla anxieties, mesüra bangla worriedness, item timtem ajak asoshi mozü tajungtiba ta laishiba jagi ashir. Ni kü dak atalokba tatsüka asenok den lemsateper. Kü jabaso asoba mapang nung, hospital nung wagi jokola ita junga jabaso sor ICU nung yur, kanga dang shisa bulua, na, taküm ya jokola magishitsü südi ta tsübu süta, kanga dang aji tip metemteti liasü. Aser iba mapang nungdo sarasadema aser saka sarasademba junga mesütetrago aji shisa buluba agi. Saka kenep ni kecha tesem kati wor külen sarasadema mapang nung, kü mulungjang nung Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüba asoshi dang kanga dang ajungshi aji. Anungji iba anepdang ni Tsüngrem dang tenüngsang agüja sarasademer meyipa. Iba anepdang nungi kü jabaso tashidak taneptsü, aser taküm asoshi shisa buluba, mesüra bangla tebu ka ama sen kong nungi arrange asütsü ta shisa buluba, mesüra bangla kü ministry nung ta makok aludakja toktsüba item asoshi shisa buluba ajak nungjagi kü nungi dang balaka anisüngzük angu. Item asoshi, ni Tsüngrem dak kanga dang temulung lemdaktsü aji iba anepdang nungjagi. Temeim atianu, nai majangshi lira bangla tendanga, tenüngsang agütsüba dakji item khuret ajak asoshi taneptsüba tashi balaka lir. Tasembuba nung, Tsüngrem nem tenüngsang agütsübaji mojingi sembar. Anungji iba yagi mojing tashi kokteter. Tenüngsang agütsüba dakji, Tebu Tsüngrem peladaktsüba, aser Tsüngrem mulungjang moatsüba dang masü. Kodang tenüngsang agütsüdir, mojingi jashir aser pai asenok toktsür jinawa adoker ta asür. Mezüng Samuel tapu 16, tokong 14 nungi 23 tashi nungji asenoki züngdangra bala idakji asenoki tetidang meteta aliba otsü ka angutsü. Temenen tanelai Saul chuba mulungjang kanga dang timtemdaktsü. Anungji pai iba timtembaji nüburtem den lemsatep. Anungji par kiliri pa dang ashi, ajiang, Tsüngrem nungi temenen tanela kati na timtemdaktsüra. Iba timtem nungi anentsü asoshi chubai mapa ka inyak. Aser aji, kodangsa pa temenen tanelai timtemdaktsü, David nem kongki tema tenüngsang ken tendaktsü, aser kodangsa Davidi tenüngsang ken to aten, aser kodangsa chuba mulungjang nung iba Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba jagi sünga kümdaktsü, temenen tanelai chubaji toktsür ao aser pa junga aküm ta shia angutsü. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba mulungjang, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba asenok temeli, tenüngsang agütsüba teka shinokdak adokdaktsür, iba tashi jagi mojing akoker. Temeim atianu, nai Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba ajanga, ne taküm nung, mojinger sentong ajak madak takok angutsü ta asenoki angur. Pezübuba nung, tenüngsang agütsüba tashi jagi, Tsüngremi asen tenüng nung mapa inyakera asür. It moves God to action on our behalf. Tanabuba Putibu yang tapu 20, aser tokong 1 nungi 16 nung asenok ajaki metetba otsü tajung ka lir. Jerusalem anema, sepai telok asem Moab nunger, aser Ammon nunger, aser Seir nungertemi meketbang, aser iba mapang Jehoshaphat chubai Tsüngrem dang kanga dang sarasadem. Iba mapang tatalokba ainkar tejembiba aika indang laishiba nungji asenoki angutsü. Chubai aser Yihuda nunger ajaki iba mapang nungdo Tsüngrem külem. Tokong 19 nungdo kodang reprangdangdir, Levi nunger Kohat chirtem aser Kora chirtemi ola tashi agi Kibuba Israel Tsüngrem tenüng asangtsü nokdak ta shia angutsü. Tongpangi Aor jakdang chubai tenüngsang ken atener shimer parnoki ken atentsü tenzük. Kodang parnoki Tsüngrem tenüngsang ken to aten, parnok anemer Moab nungertem, Ammon nungertem, aser Seir nungertem anema Kibubai arer yoka, parnok o parnok yongtsü ajak tepsetdaktsü. Aser kodang parnok tongpang jagi aru, tsükchirji ajak tasü ali nung lawa liasü ta laishiba nungdo angutsü. Tenüngsangba tashi jagi Tsüngremi parnok asoshi tsükchir den raradaktsütet aser tsükchirji parnoki akok. Tenüngsang agütsüba tashidakji Tsüngrem mulungjang arakzüa asen melen inyakdaktsütsüba tashi tulu ka lir ta asenoki idaki angur. Tetezü alima asen mojing tashi den asenok raradang, na asoshi Tsüngremi nokdaktsü maongka olura ta bilemer. Nai tenüngsang agütsüra bangla Tsüngrem nem iba maongkaji asenoki taküm nung angutsü. Tatemsa pungububa nung, tenüngsang agütsüba tashi jagi na aser na meketa alir ajak nem nüchiso agütsür. Tiyar Mapa, tapu 16, tokong 25 aser 26 nungdo kodang reprangdangdir, Paul aser Sila, Tsüngrem mapa inyakba asoshi tepokdak ayu. Aser parnok tepokdak aliba mapang nungdo, parnoki amang piyong Tsüngrem dang sarasadem, aser tenüngsang ken aten ta shia angutsü. Aser parnoki kodang Tsüngrem nem tenüngsang ken, tenüngsang agütsüba kentena liasü iba aonung, ayartem nung tepokdak kishi lapok, aser tena dang masü, saka tena den aliba tepokertem ajak sala nüchi agütsü ta sü. Paul aser Sila tenati, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba tashi jagi tena dang masü, parnok meketa alirtem talenba nungi salar nüchi agütsü. Nai Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba jagi, ne taküm nung talenba balala aika nungi sala chioka nüchi angubaji dang masü. Ano, tenüngsang agütsüba dakji, na meketa alirtem asoshi, ne kinungtsü asoshi, ne kinungpo asoshi, ne chirtem asoshi, ne tsürabur, mesüra bangla ne kinungertem asoshi, talenba balala nungi salar nüchi bener arutsütsü koka lir ta sü. Temeim atianu, ne taküm nung ne sasai dangbo makoktettsüba, alima tashi kecha agidangbo makoktsüba timtem, khuret, aser ano ne nükdakba tema kar lira bangla, Tsüngrem nem tenüngsang agüjang. Tenüngsang agütsüba tashi jagibo ajakji akoker. Ni ano otsü ka shiner. 2010, 2010, January ita, Haiti nung menok nung kanga dang tulu ka anok ta sür. Iba mapang alima poksaba tapok nung tsüka nisung aika ali tulung yatok aser aika idakji sama. Hopta ishika karbo ano ita jungna idakji liasü. Ibaji angashia alima aji tesem balala nungi rescue team arua ali telungi lua alirtemji tutettsü meranga liasü. Oda tasemang danga kar danga ngudira bangla parnok mulung senzüktsü südi ta bilema parnoki ibaji inyak. Saka hopta ana asem sülen parnoki ali telung nungi nisung taküm aika dang agitet. Aser ibaji tesüngmangtsüka liasü. Aser itemji aji mesü agitertemji timba ka Khristantem liasü ta otsü jagi ashi. Aser agiteter külena itemji treatment a tera dang nüngdaka liasü. Iba tatalokba ya ngua China nungi, mesüra bangla Turkey nungi, mesüra Israel nungi arurtem rescue temji kanga dang süngmangtep ta sür. Kechiaser parnoki yamaji kodanga mangudang, Ali telung nungi agitertem aikati ashi, Tsüngremi kümzüktsü teimla nung ali telung nungi Tsüngrem nem tenüngsang agüja onoki sarasadem ta shia liasü. Ano parnok rongnung katibo yamai ashi, ni iba mapang ya, lungmia sarasadema mapang ka südaktsütsü mulungtet. Aser iba mapang tajung asoshi ni Tsüngrem tenüngsanga liasü ta iba nisung jagi shia liasü. Parnok rongnungi kar dehydration tebilemtsü dak alaka, parnok ajak kanga dang junga liasü ta otsü nungji asenoki shia angutsü. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba tashi jagi, Tsüngremi parnok dak mapa tulu inyak ta alimai meteta liasü. Temeim atianu, tenüngsang agütsüba tashiji, nai taküm nung ajangshidanga lirasü mali. Tsüngrem nem tenüngsang agütsübaji, yimya balala agi asenoki agütsütsü akok. Nai Tsüngrem dang ne tebang o agi, Tsüngrem pelar ako ta asenoki tebang agi shia tenüngsang agütsütsü akok. Ano tenüngsang agütsüba, na, ne taküm nung, ne liba liruba, ne inyaksangshiba, na jembishinüba, na ajiajemba iba taküm yimya agi, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba taküm ka nai litetba agi, pa nem tenüngsang agütsütsü akok. Ano, ne mulungjang taroktiba nung, Tsüngrem dang pelaba mula bushia lia, Tsüngrem dang pelaba lidaktsüba agi tenüngsang agütsütsü akok. Ano na kaba ne rongsen, ne oset, ne mapang, na, Tsüngrem nem tenla agütsüba, mesüra bangla nüburtem den iba jagi yaritepba ajanga, Tsüngrem nem asenoki tenüngsang agütsütsü akok. Lenmang balala nungi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsütet. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba nungji tesüngmangtsü tashi tulu lir. Anungji, Tsüngrem temoatsü teti ne den lidaktsünüra bangla, aser Tsüngremer temoatsüji na asoshi permanent südaktsünüra bangla, ano tekolak shisatsü timtemba ajak nungi taneptsü nai akinüra bangla, ano taküm nung mojing tashi koknüra, ano Tsüngrem asen pusemer kümdaktsünüra, aser na aser na anasa alirtem tena Tsüngremer nüchi ngudaktsünüra, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba taküm kaka asenok asütsü merangdi arung ta ayongzüker, Tsüngremi tangashir ajak maneni moajang. Asen arogo nung, kenner tajung aika dang lir, saka tang tensa yagi parnok nem timtem magütsünüba agi sentep kar nung aji temeja ken meteni arudagi. Anungji, kenner tajung marutetba advantage ji agia, ni tetidang meima aliba tangari mejemba ken ka aonung meyiper aji atentsü, aser iba ken jagi kü onok temangner. Teti kenner masü, anungji tetezü jagi danga asenok den jembidakjang ta sarasadema angadaktsüner. Alimai ni repranger, kasa sai merangtang, tazüngla takümdang, alimai bilem, tepela ka kü dak lirdang, alima tang shidi. O ni pelar, nai moatsüba yong. Kü kolak manung kilem, ani süngzük taki, langpang nung chiyongtsü, kü tsüng nung tsüngsem, Yisu nai moatsür, temeim kibong ka. O ni pelar, nai moatsüba yong. Ni metet ni takar masü, kü sübutsü atejen. Rongsen maka saka, kibur ni nakar, ni soshi aji teperi, alimai manguaka. O ni pelar, agütsüba yong. Tekolak manung kilem anisüngzük taki, langpang nung chiyongtsü, ketsüng nung tsüngsem, Yisu nai moatsür, temeim kibong ka. O ni pelar, nai moatsüba yong. Yisu nai moatsür, temeim kibong ka. O ni pelar, nai moatsüba yong. Sarasademer. Kodaker Tsüngrem, nai ozü meimchirtem, ne temoatsü balala agi moatsür. Nai moatsüba onok ken nung kecha maka. Saka onok alima meimchiri, ne temoatsü züngdanga ne nem tenüngsang agütsütsü. Kibuba taküm Tsüngrem, onoki mebilemteter, aser iba nung onok anünga punga lir. Oba Tsüngrem, nai tatok agüjang. Tanü nungi Kibuba nai ne laishiba nung onok dang sayuba ama, ne nem tenüngsang agütsüba temoatsütem onok akitettsüsa, Tsüngrem na onok yariang. Aser ne nem tenüngsang agütsüba tamangertem onok sütettsü, Kibuba na onok nem taoji agüjang. Aser yamaji Kibuba onok tamanger ka ama, ne den tenüngsang agütsüba talubusa aliba ajanga iba temoatsü onoki akitettsü, Tsüngrem na yariang ta sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen.